Shabbadiini woradira koroonu vayrese taraawo gargarate adhinanni hee'noonni qaafo ikkado ikkitinokkita mitu mitu woradu teessaano coyidhu. Teessaano tenne coyidhinohu woradu mereershira hajote aana assinoonni hasaawi aanaati. Tenne odoo tittirorano Yisaaq Fiqru. Koroonu xiwanu korinni gobbate deerrinni wiinamu lallawa lallambe mannu fanfesi agadhannonna umosi gargadhanno gede assinanni hee'noonniha ikkirono kayinni lallawu loosu aana hosate widoonni laanfe noo gede kullanni. Shabbadiini woradi teessaanono lamu goommi motore aananna hattono huuccattote minna qooxeessira fayya gargadhate lowo foonqe leeltannohura hajo la'annonsa bissa rahote qaafo adha hasiissannota buuxissanno. Xa qaaqquullu wona tini timirtete mininni agurte qae dagge Ooso afultinoonte, hakka hadhinoonte, amme kawa hige Xa katamu nooikki ollii mittu dino. Soodo hakkoye katama shirri shirro fulleemmo. Agurre ooso akolle buna agge sagale itte hadhinoonte yiniha ikkiro gibbe hakka hadhanno. Xa annunna ama ganto gatte qorophite ka'esi gattaaro annafi dadillisaae. Sharramme ayiilete olammoommo, olammeenna mannu sharrame amatse kayisino. Hizbe ayera kaa'litawo? Hakkoye motorete beettira. Motorete hunnara dino, xibbunni talallafawo. Tenne yine sharrammeenna Motorete manni dimacciishshanno. Manninkeno dimacciishshanno. Jirte qiinshe mittimma ofolline intanni amanyooti gatanni daasi, mannu gamba yaannoti ajanni daanna wolootu woyyimma leellishshurono xaano kaajja hasiissannotano beeqqaano kayissino. Wi'luwate xiltu widoonni guggudu widoonni sa'annona tine raara'ne garaho. Xa kayinni ninkera hakkuyi kawa kuni dhibbu dayi kawa sasu manni geeshshi reyino. Sagale hoolloyi, birrete qolloyi. Mayira hoollinke? Wi'late qishi'neemmoha geerchu beettu qishi'noommo qishi'ra mayira hoollinkeeti yaano afa hoogino daafiraati. Amma'note aana, wonaneemmoti lamu goommi motore aana, higge sae hogowawo konkolaati makeeni aana, wi'late mine woxeho soorre iddire yinanni hee'neenna sagale qishiishshawo iddire aana, Wonanku coyi'neemmori aana higge mayitawo yitaata higgete tittiro widira hinge ha'neemmora gaddadaonke. Woradu qaru gashshaanchi kalaa Demisse Saatuhuno woradaho hedo cu'mishiishate looso kaajjinshe loonsanni hee'noonni yee, kunninnino soorro dagganni no, mannuno umosi agadhanni no yee, kayinni laanfe leeltannore bande loonsanni yaanno. Woradinke deerrinni higge xaasse manna eessitino yinoyire lamala ammanote uurrinsha aleenni ikkitaare woshshine seejjinoommo. Layinkita lexxansa ikki gari fultu gedensaa kayi farrante fultaa gede assinoommo. Fultu wote hakku kawa massitanni noo yinayita harunsate mokkorroommo. Ea agurtino, lawuxeno yine adha dandiinanni. Xa kayinni awaajje umosi federaale mangiste deerrinni amaalete mine atsaddaqeenna dirrino awaajje higge toroggonta bissa higgete aana hosiissa hasiissaa gede yinoonnihu worada iillino, ninkewano dayino. Aantete xa techo madirakera dagate ginizaawe kalanqoommo, qawaleteno kalanqeemmo. Tewo barri hanafe awaajje sae leellannoha ammanote taqwaamaate widoono ikko lamu gommi motore ledo amadaminohano ikko hoolloyerichooti, higgete hoolloonniricho baala mannu gamba yaanno darga, agattote minna, puulete minna, caate qama'nanni minna, tenne karambulla godo'linanni minna baala cufantuta awaajju yawo. Konne awaajje tegibaarete aana hosiisate. Ikkollana barraho harinsoonni gambooshshi umisinni xiwanaho reqecci assanno garinninna fanfe agadhinokki garinni ofollinoonniha ikkasi mayira assinoonnirichooti yitanno xa'mo ka'inotirano kalaa Demisse, Danchaho konne gambooshshe assa asfellage dikkitino, gin dagate sokka iillinsheemmota hoongoommo daafiraati assinoommohu. Addaraashu ruukkiwa ikkasi ledo amadame hansoe distance dagarino mannu mannuwayi tini gulletete. Togoorichi daggama dihasiissinosi. Ninke gedeno ikki mannaho ofollate injiinokki daafira ikkinnina dibanxeeti. Agura dandiinoommokki daafira shenteeti kalanqoommohu. Sitatete togoo gambooshshi horonta ikka dihasiissanno. Eela madirake harinseemmo. Eela gobba harinsanni daafira mitiimma kalaqannorichi dino. Mannu fafe yaate. Mittu mittuwayi fafe ofollaa gede assine massangeemmo. Amiraarete hoteliko kunni garinni uyineemmo.